Diphu Taralangso, Dikrenglangso adung along kedo PWD achokamar Karlitang Bidya Sing Teron aphan pangthek thekthe atum apran armut kangdet. Birta kebi ponlong atengke kedamtang tarik 3 ajo apor malom Karlitang Bidya Sing Teron ahem along pangthek thekthe atum damsi Karlitang Bidya Sing Teron aphan apran armut kangdet pusi birta longdun. Lapen halapu ahem aporial atum pen nangkethandun ke kedamtang arni kangsam apor kachingki along ke file mate document setame ONGC atum kenangji pu amat hem pen chevanlap puta kaningje padopon pusi nangpachinidun. Susilo nangvedet. Amat invest dobom. Anke anerlo lote neli along an chepo. Ahut pen kaju ta dam jang lotpo. Seta tuvi abangke an nangcheche, amen kangjangji. Anerlo ke cholo he. Amat tuvi abang vangji. Amat neli phone nang call he. Nolo nang documents file chepondet pulo he. File nangche-en tuni he. 4 baji apor. File nangche-en vang. Amat cholo nang file kechepon ke parilo neli tuvi alam he. Amat o ne inut amonit documents nanghang pulo he. Amat komat amonit lo pulo ONGC along klem amonit documents nanghang. Nangli kopilo ONGC along klem amonit ke. Nang api a-connection lo pulo he. O documents nanghang. Amat ma lo pulo Robinson. Robinson pu anvet amen. Amat la anvet lo kachingkilo. Kro pu de kopine ta ne ya akur abang ning abdel. Seta Robinson pu ke ning do pakalo. Amat lapuson ke neli arjudun longlepo. Alang pipi lo ne mama lo ne kedo ta longphrek jam lo neli ke rong kolam si do. Alangtum dak penon su dolo. Arjudun longle. Pipi ne do tahai lo, ta hala kedo ra abang si chinipo. Pi ko chini dolang mati. Neli ke ha 2013 pen ke belek belek si dolo ke. News report, Karbi Anglong Live.